Le mafa ya Umar ibn al-Khattab, ya uadilifu, na mwishiye Umar ibn Abdul Aziz. Ikao tsimwambiyani mna kiswa ngamwisheleyao ndro, sha lazima mna kiswa woye huntushe roho. Ye kiswa inu eka hwishiya une fois, deux fois, trois fois, mdru tsoka hama pvala ila première fois wishiya. He namna he imani wiyo, ya uka Umar ibn al-Khattab hapviri ho shindoni, ngutundwe namna wandru wahuzao, haparisa mdru mdzadze uhuzo dziwa. Watukufu, attachez vos ceintures. Namtriye ze ceinture ba mtimize kiswa iyo ritsanganye na Umar ibn Abdul Aziz yapvo, ndjo uvumbuwa ze ndrongo nne, ze place nne, pvoko eka hufu place ndzima yapvo ngondzo mbewa. Ye ulo prêt, yatre ceinture na tape ye bleu ne rouge. Yasatre ceinture na tape pvala bleu rouge. Yapveze ba ye voli nge dju hawo. Yatsuwa hiya partage, apveze partage be voli sa nge dju hawo bo watukufu. Subhanallah. Umar ibn al-Khattabi hapviri ho shindoni. Aparisa mtru mama asihuza dziwa. Sihuza dziya, nguzo dziwa. Ye mdzadze ola hendjeza ye madji. Haendjeza madji, le dziwa like djindji, ili yaundre mapesa mendji. Dhulma, riba. Asiendjeza ye madji. Hama nde namna walo wandru apvasa warengao Nido, mdru ngurengo dziwa la Nido, wendjeza harimwa dziwa la mbe, ili le dziwa like djindji, wahulize wandru ndrabo, ili wadjo hundra mapesa mendji. Subhanallah. Ngodjo enda ushindoni uhule dziwa hudja ngwandzo wangaliye, hudo tunda uhundru pvala litso mélangewa na Nido, pvala le dziwa lila li mélangewa na Nido, ili udahadalwa, ufikiri la dziwa la mbe origine, na lila ye mbidi mbe, ye mbidi Nido. La hawla wala quwwata illa billah. Umar ibn al-Khattab haparisa mdzadze ola hamba, ya umma, awama nahaituki qabla hadha? Yewe tsi nde mdzadze napvira pvanu na huparisa usiku ula wakahendjeza ye madji harimwa le dziwa. Na uziya. Na hwambiya izo kazirendwa. Ye ntsu ya kiyama ngodjo hundra baya dziro. Ye ntsu ya kiyama eka kudja tubiya yo danger. Hauka ngo tricher owe Islam. Ngo tricher wanadamu. Usifanya tricher. Ngorengo madji wendjeza harimwa le dziwa udhulumu wanadamu wambe uka la dziwa la pvala la dziwa landjezwa madji. Ye mdzadze ola halapva. Hamba, wallahi ya Amira al-Mu'minin, ndjazifanya. Ndjendjeza madji. Nge muhara na Umar. Asiri ya Umar. Asimri ya Umar. Nge muhara na Umar. Hamba, wallahi ndjendjeza madji. Umar atsoisha mna motro mwanamshe ulo hula. Mna motro mwanamshe. Jeune. Harambiyo, hamba, la takdhibi ya umma, la takdhibi ya umma, atakdhibina ala amiri al-mu'minin, wa tahlifina bil yamin, wallahi, tahlifina bil yamin, ama takhshi rabbal alamin. Umar atsoisha mna motro jeune, mwanamshe apvala mbiyo ngudjo hashemeza, hamba mdzadze utsambe ndrabo. Ne dis pas de mensonge, maman. Ne dis pas de mensonge. Umar hashanga, c'est qui là ? Ah, mais c'est waye nde adui wahe mdzadze woyi. Umar katsuelewa. Je pense, waye nde adversaire wahe mdzadze woyi. Weshi yaneleza we mdzadze, uka hafanya nayi, bese adversaire aprofite, ngwendjezi izo ze ndrongo, Umar katsuelewa. E woyi ndo pviye utowe ushahidi yambiye mdzadze uka utsambe ndrabo. Umar yahumiwa katsudjuwa. Ye motro jeune ula pvala mbiyo. La takdhibi, la takdhibi, la takdhibi. Utsambe ndrabo, utsambe ndrabo, utsambe ndrabo, utsambe ndrabo, mdzadze. Ngosubutu ulapve. Ngosubutu ule yamini. Usila yamini, ulapve, wambe wallahi, ngolo yamini ha ndrabo. Ngosubutu wambiye Umar ndrabo. Ngawe muhara na Umar, hauka yende mfaume, yende imam, ngena wandru. Sha kutsura Mnyezi Mungu. Bo mdzadze. Ngosubutu wambiye Umar ndrabo. Ngoro Umar yatsidjodjuwa ze kweli. Sha kutsura Mnyezi Mungu yahumba bo mdzadze. Ya umma. Tsihuono he matso hangu yanu wakahendjeze madji. Tsihwambiye utsizifanye uharamu bo mdzadze. Tsihwambiye uka usubiriya bo mdzadze. Tsihwambiya subiriya neze tabu. Tsihwambiya huze mba dziwa ruloni yo bo mdzadze. Utsitsahe mapesa mendji na shahula shindji bo mdzadze. Tsihwambiya utsendjeze madji. Eshe le ntsu ya kiyama. Ra Mnyezi Mungu bo mdzadze. Tsihwambiya. Tsihwambiya zo ukana rilemba mkate. Beshwa kaitsina mafura. Beshwa kaitsina mtuzi. Noritsifanye masu ya ula riba. Huharaya. Hwendjeze madji bo mdzadze. Tsihuono hwendjeze. Umar hauzisa wandru. Man hadhihi al-mar'a? Man hadhihi ash-shabba? Ye mna motro jeune woyi ndo? Ye mna motro jeune mwanamshe woyi ndo? Qalu innaha ibnatuha. Wo nde mwana wahe mdzadze, wo nde mwana hahe mdza. Umar hamba, nde mwana hahe, wo nde mwana hahe. Nde mwana hahe ya mzaya. Na yende utowa ushahidi ho usoni mwa mdzadze hahe, uka mdzadze hahe hendjeza ye madji. Kadjamba ngudazo, haka uzamba. Na hadjuwa ka mi Amiril Muminin, apvo mdjuwa ka urenga hatuwa ndziro. Hadjuwa ka mdjuwa urenga hukuma ndziro. Mdzadze hahe ngudjo ndjia harumwa danger. Mdzadze hahe ngudjo ndjia harumwa hukuma ndziro. E mwana hahe nde yakotowa ushahidi. Omar hamuzisa. Sababu ndo kotowa ushahidi wo, wo mdzadze haho. Habe mana towa ushahidi. Ntsuandza mdzadze wangu andjie mroni. Tsitsaha mamangu andjie mroni. Ntsutsaha mdzadze wangu alapve handra. Ntsutsaha mdzadze wangu adola riba. Ntsutsaha mdzadze wangu adola haramu. Tsitsaha mamangu ala haramu. Tsitsaha ya Amir al-Mu'minina ya Umar. Tsitsaha mamangu ala haramu. Tsitsaha mamangu yala haramu. Tsitsaha mamangu angie harumwa moro wa jahannam. Nde mana ntowa ushahidi. Eka humnika punition, tsabu ngudjo unikwa punition duniani. Eka husa humhukumu, yapvo ngudjo samihilwa ni Mnyezi Mungu. Eka ngodjo ka humrenga décision mrenge. Eka ngodjo ka humtabisha mtabishe. Sho muhimu mdzadze hangu, ngamwandzo nimhifadhwi no mro wa jahannam. Allahu Akbar. Ayatuha shaba. Motro jeune mwanamshe. Umar ibn al-Khattabi hashangaya. Hawono motro jeune mwanamshe mtrumama ulona imani. Ya Allah. Ya lallah lil muslimin. Umar ibn al-Khattabi hawono mna motro jeune wa kiislamu mwanamshe uro Mungu. Omar hafanya conférence de presse. Conférence de presse. Bundjiliyo, conférence ya haraka ifanyiwa. Omar haparo wanahe wontsi piya. Hamba nadu bi abnai. Namparo wana hangu wontsi piya wadje, ndo wana wa Amiril Mu'minin. Ndo wana wahe imamu ya trende yo Uislamu, Amiril Mu'minin Omar ibn al-Khattab. O wanahe wontsi piya waparwa. Abdullah ibn Umar haparwa. Hadja harumwa ye conférence. Ubaidillah ibn Umar haparwa. Asim ibn Umar haparwa. Abdurrahman, o wana wa Umar wontsi piya waundjiliwa conférence. Umar hawambiya ukaya abnai, wana hangu nyontsi piya. Wana hangu bo watukufu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba, eka hudjiliwa ni mwanamme, uro Mnyezi Mungu, ulo na twabiya, na dini, hatsaha yalole mwana, na mumloze. Sha nde eka uono ye dini, uono ze twabiya ne dini, ngwandzo ye dini, ngwandzo Mungu, na mumloze. Basi bo wana hangu, ngamwandzo pvwake mwana mdzima pvanu, yarohe ndapvasa inu, ngarondo raumbize ho msihirini. Risenda rafungidze ndola ho msihirini ha mtrume hosoni mwa umma wa kiislamu. Ye ulolwa ndo, nde mwana wahe mdzadze uhuzo ledziwa ho shindoni. Ngulolwa ni ndo, ngulolwa ne mwana wahe Amiril Mu'minina, imamu ya trende ya le twaifa. Ye mwana wahe mdzadze uhuzo ledziwa ho shindoni. Mdzadze maskini. Uhuzo dziwa. Ye kantsi ho shindoni. Ye huzambadziwa. Wotsi mdzadze ulo na mapapier. Wotsi mdzadze ulo na nationalité. Wotsi mdzadze ulo na nyumba. Wotsi mdzadze ulo na magari. Ye mwana he mwanamshe katsina diplôme. Katsina diplôme. Katsina bac plus 10. Katsina bac plus 32. Katsina bac plus 142. Katsina bac plus 440. Katsina. Ye mwana he maskini. Mwana jeune. Mdzadze he utsina mba hindru. Uhuzo mbadziwa ho shindoni. Ngulolwa ni ndopvi? Ya Amir al-Mu'minin, répétez le kalima rishiye. Yedjo ka ulole mwana wahe mdzadze uhuzo ledziwa ho shindoni ndopvi? Omar hamba nde mwana hangu. O wana hangu tsimparani. Na pvwarohe mwana mdzima pvanu apvasa. Yambe yende umlolo. E mwanamshe wola ye unikwa kado. Mwanamshe uro Mnyezi Mungu ye unikwa kado. Ye utukuziwa. Ye unikwa sheo. Ye unikwa utukufu. Ye utukuziwa ne ntsi. Ye utukuziwa ne le twaifa. Ye utukuziwa ne dhwamana. Haina mwanamshe uro Mungu. Wandzo ye dini. Ulo na iman. Ulo na hofu. Asiri ya Mungu. Wo le twaifa ne ntsi wo humnika sheo. Wo humnika daraja, wo humnika utukufu. Omar ibn Khattabi hamba, إن لم يتزوجها أحد منكم. Tsena nganimwambiyeni mtsudjofanya mzaha blague. Eka wana hangu kapvatsi mndru yapvo yamlola, mumdharawe mna motro mwanamshe wola. Eka mdharau ye mna motro jeune wola uka ula mdzadze wahe maskini, nguhuzodziwa ho shindoni. Eka mumdharau mwamba kamtsu mlola, kapvatsi mwanangu ya mlola, أتزوجها أنا. Mimi Amiril Mu'minina Umar, ngamdjolole mwana wahe mdzadze uhuzoledziwa, hauka wandru wabidi watukuziwa, wandru wabidi wanikiwa daraja, wandru wabidi wanikiwa sheo, ne ntsi ne le twaifa, na litukuzo wanashe hama nda wanu, warawo ye لا إله إلا الله محمد رسول الله. Allah, Allah. Allah, Allah, Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Hahwendelea ne kiswa riwone situation namna djiriyo Umar atsanganyo wana hahe bo watukufu. Raha ne djatimizi ye kiswa. Ya Amiral Mu'minina, ya Umar. Inga wenda hupvi bo Umar ibn al-Khattab ne zama riliyo. Wahavi wadja wawona ye zama ne époque riliyo. Mwanamshe uro Mngu yatukuziwa. Ya Amiral Mu'minin. Ye zama rilo nizo izo ngizo hama rêve. Mwanamshe uro Mngu atukuziwa ni kwa sheo. Yalolwa ne mwana wa mfaume. Yalolwa ne mwana wa président. Yalolwa ne mwana wa ministre. Yalolwa ne mwana wa député. Mwanamshe uro Mngu usomo Kur'ani, udjuwo Mngu, udjuwe dini. Uro Mngu yatukuzwa ne le twaifa. Yatukuzwa ne sirikali. Yatukuzwa ne ntsi. Yapvamwa. Yadjusiwa. Yanikwa sheo. لا إله إلا الله. Ya Amiral Mu'minina, ya Umar. Ya Umar ibn al-Khattab. ليتك في هذا الزمان. Ye maskini kauke zama riliyo apvasa bo Umar. ليتنا نرى مثلك. Maskini kariparisa imamu hama ndawe bo Umar ibn al-Khattab. Ye zama zinu wanashe wanikwao sheo wo ndo wafahe miss. Mwanamshe wa miss, wawola hikiwa ne maministre ne maprésident. I wallahi ya Umar ibn al-Khattab. I wallahi roho nge tabihao, wallahi. Ye roho nga miyambo she roho nge sikitihao. إن نفسي فيها لمرارة. Woyakasi wa Islam. Woyakarizalwa wa Islam. Ye roho nge sikitihao ngiyo na nyongo. O watukuziwao ndo wanashe o wenda hawazi. Mwanamshe afanya miss. Yenda pvondze harimwa ze ntsi zo pvondze. Yenda hawazi, yabuwa shefuba, yabuwe mindu, ya hawazi, yadore mwa makotsi, wandru wamwone derrière yahahe, uka haisasanya, wawone shefuba shahahe, uka hashibuwa ngashendo wazi, yabuwe mabele yahe ndo hawazi, yabuwa lekovu yendo hawazi, wawo wo ulalikiwa ne maprésident. Wawo unikwa valeur ne maprésident. Wawo upvira harimwa ze journal. Wawo upvira harimwa ze taarifa habari. Wawo upvira harimwa emajournal. Emajournal yo ufete. Mwanamshe wahe miss halalikiwa ni président, halalikiwa ni ministre, halalikiwa ni député. Mwanamshe wahe miss, wawo unikwa sheo, wawo unikwa na makado, watukuziwa. Ndzo uone wandru wawe namna konikwa daraja. Yenda mbio, yenda marathon, woye urengwa ho aéroport. Woye urengwa ho aéroport. Mwanamshe nde hawazi ende mbio. Mwanamshe akenda mbio, akenda hawazi ende mbio, apva mna culotte. Mwanamshe apva mna culotte, akenda marathon. Hadja premier, woye ntsi yo humrenga ha sheo apvitswa harimwa ze télé. Huheze ntsi sheo. Hutukuza ye ntsi. Hutukuza ye ntsi. Huiheza daraja. Wanashe wapvayao ndro. Mwanamshe apvaya ndro yadjisitiri, woye udeziwa. Ya Amiral Mu'minina ya Umar. Woye udeziwa. Woye one hadaba. Woye one hamjinga. Woye one hadaba, ukabala la tseka seti. Woye one hokabala mjinga. Woye one hokabala mradi ngoni. Woye one ha mradi ngoni. Woye one wakatsa ma développé. Wakatsa développé. Woye one hadaba. Woye one ha mnafiki. Woye one ha mnafiki. Woye hambilwa ala mwone madjaula wa ndrabo wa. Udja dezombilwa ina ndrabo. Woye hambilwa ngalo wanafiki ne mabwibwi ya ndrabo. Ne mwangaleze kisha lisa ndrabo. Woye udeziwa. Woye one ha mnafiki. Woye one hadaba. Woye one ha mnafiki. Woye one ha mbedutso na maana. Woye kanikwa sheo, woye kanikwa daraja. Ya Amiral Mu'minina ya Umar. Ya Amiral Mu'minina ya Umar. Wawo kwalolwa ni wandru. Owatreno malahoni kwatsunda ndra ume. Madama kwatsina mapapier. Kwatsina majumba. Mbaba hahe tsi ministre. Mdzadze hahe tsi directeur. Mbaba hahe tsi patron. Mdzadze wahe tsi nde ministre. Mdzadze wahe katsina poste nkuu harimwa ye sirikali. Mdzadze wahe katsina poste nkuu pvondze. Usha mwanamshe hari ngupvayo ndro nguru Mnyezi Mungu. Ukwatsutsaha, eza bazinu bo Umar bin Khattab. Owatrende. Wahundra ndro ume walola ngwawatrete onayi. Watrende kwatsulolwa. Heni yahundra mdrume yapvo ngutrete wanayi. Ngudeziwa. Ngwambilwa yeka na hindru, yeka na fami, ngwambilwa yeka na wadjomba, yambilwa hesa daho, oya hesa daho, yeka tsina fami, ngudeziwa. Ukwatsutsaho wanashe waro Mungu. Wanashe walo mamaskini, watsona mba hindru waro Mnyezi Mungu kwatsutsawa. Owatsaho ndo walo na mapesa na wadjomba. Wadjo enda fanya ukumbi mhuu. Wadjo enda harimwa salo wanashe wao wafanye wasali. Ondo watsaho wo wanashe. Ukwatsutsaho. Wanashe watsaho ndo wanashe walo na fami za wadjomba na makabaila. Eka ndo ndo salini, wadjomba hado vumbulwa. Eka ndo ndo salini, wadjomba havumbulwa. Bibi harusi woyi mdjomba hoyi ministre. Bibi harusi woyi mdjomba he directeur. Bibi harusi woyi mdjomba he président. Bibi harusi woyi mdjomba he ambassadeur. Bibi harusi woyi mdjomba he directeur. Bibi harusi woyi mdjomba he nde shefu wa mdji. Bibi harusi woyi mdjomba he nde mera. Bibi harusi mdjomba he nde shefu. Ondo watsaho wo ya Amir al-Muminin. Ya Amir al-Muminin. Ya Amir al-Muminin. Ya Allah. Ya Allah. Wanashe wa dini kwatsunikwa valeur. Ya Allah. Wanashe wa dini kwatsunikwa valeur. Kwatsutsaha walolwa ya walola nguwatabisho nguwatrete nayi. Na uwarongoza nayi ukamba ndo mdrumshe wangu we kutsina fami. Ndo mdrumshe wangu we kutsina hindru pvanu hanyuma maskini. La ilaha illallah. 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 Amir al-Muminin Umar. Hambiyo wana hahe uka, إن لم يتزوجها أحد منكم أتزوجها أنا. Eka wana hangu nyontsi piya, kapvatsi mwana alawa pvapvo alole mwana wahe mdzadze uhuzoledziwa ho shindoni. Mwanamshe uro Mnyezi Mungu. Utsangale kaye maskini katsina ndrongo, na mwangaliye takwallahi no ura Mungu. Mwangaliye imani yahe mwanamshe ola. Basi mdjo mlola mimi Umar ibn al-Khattab. فخرج عاصم بن عمر. E mwana wa Umar ibn al-Khattab uparwa Asim. خرج عاصم. خرج عاصم. Asim ibn Umar haroha hamba ngamdjo lola ye mwana wahe mdzadze uhuzoledziwa ho shindoni. He imani yahahe. He imani yahahe. E mwana wa Umar Asim haumbiziwa ye ne mwana he mdzadze uhuzoledziwa. Ndola ihimi ha imani. Ye ndola idja ha imani. Ndola idja ha dini. Kaidjadja ha mapapiye. Kayidjadja ha majumba, kayidjadja uka ngena mapesa, kayidjadja uka ngena wajumba, kayidjadja uka ngena wajomba na majumba, kayidjadja mana ana manotable hawo, kayidjadja uko hawo makabaila, kayidjadja uko hawo no, ndola yidja ha imani ya mwanamshe ya ra Mungu, ye mwanamme hadjitowa hasibabu ya Mnyezi Mungu na mtrume, halola e mwana wahe mdzadze uhuzoledziwa. Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'an, والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه. Hayina mdji ulo mwema, arudhi ilo ndjema, Mnyezi Mungu yetsotowa ulezi mwema. Eka ye ndola hama ndiyo idja ha ule ha ndjema, basi owana wotsodja na baraka, Mungu hawadundzu ye ndziya ndjema. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. Eya menyeha, yo kayitowe itsotsi shonga. Eka bo watukufu hata ze ndola, ngamtsungo humbiziwa uka inu famiyi ya makabaila, wanu ngwaona mapesa, wanu ngwaona ukumbi mnene, wanu ngwadjo urenga sali nene, wanu ngwaona dhahabu.